Pulang banyak lupanya. Ayo lah, rumah. Ayo. Sorry, sorry, sorry. Nyambung. Iya, yang penting nyambung. Ayo, ayo. Yang gua dapat. 2, 3, 4. Bagai intan. Ya maksudnya jangan sambung, Min. Bagai Kan kotnya nggak pakai. 2, 3, 4. la la la. Bagai 1, 2, 3. Ya. Siap. Jadi. Panjang, kosong. Pokoknya nanti, 2, 2, 3. La la la. Bagai intan. Lu kan lagi action gitu. Ya kan? Kan? Gua kan lagi ada. Bagai intan. Nah, coba diputus ya. Hah? Tahu ya, diputus nih. Tuh, tendang tinggi, tendang tinggi. Sama, tahu ini mah sama. Itu, ya coba, ya. Siap. Siap. Ya. 1, 2, 3. Lalu boleh kan? Woi. Ayo, keluar lagi ya. Oke, pas bisa mengapa? Bisa. Bisa, nanti bisa. Ya, enak kan? Lu mangap lu banyak. Ya, 1, 2, ya, 1, 2, 3. Emangnya buat nyarung aja. Jangan begini. Dia main. Kita duduk kan. Lu begini. Jambul. Kita pakai kaos kaki main Mulai gini. Ya. Lagi. Aku tak boleh gini-gini aja. Ayo. Yuk. 1, 2, 3. Kalau kan nggak enak ya, kan tuh nggak boleh begitu. Peng. Iya. Ya. Iya. Ya, 1, 2, 3. Ini tukang sama itu kosong. Iya benar. Jadi pakai Bagi-bagi. Kita dapat pak kedua cek 30 pok. Pulang balik.